Maupay nga adlaw sa iyo ngatanan. So, yadi ak niyan sa may Wagas Street, Tondo, Manila, kay magpapa-check up ak san ako aircon kay grounded man siya. So, yadi ak niyan sa mekaniko. So, ipapakulwang ko kun ano an problema niya. Kay delikado man kun ako pa siya ipapaiha. So, ini yana, kay ginche-check na niya, ginsasaksak man niya. So, pagkahuman is nag-andar man siya. So, wara man siya problema. Wara man siya ngay-an problema, wara man ngay-an siya grounded. So, bagod niya, bangin na may-ada problema siton, ito kuan. Ito outlet nga mismo ginsasaksakan san kuan, aircon. Bangin ito kuno an may problema. Sa bagod ko, kay bangin siguro ginkatkat san daga na digtoy, kay mao siguro nagka-grounded kapag ginsasaksak. So, may ito na bawod niya, okay man kuno siton an aircon, wara man kuno problema. Kay bagod ko, sige kuya, kay wara man problema, bigyan na lang kita ng ano, ng tip. Kay nadisturbo man kit, nadisturbuhan man kita. Kay bagod niya, kay oo gad, sige sir, kay wara man kuno problema an im aircon. So, okay man kuno siya, nalamig pa man siya. Kay bagod ko, oo, kay ako it ginhitsuan sa nakaraan nga buwan. Mao iton nga kuan. Diri gaano siya na kuan. So, mao iton nga okay man siya. So, pagkahuman ko ipa-check up. So, kumadto na ak sa kuan. Kumadto na ak sa paralitan san bugas kay mabalyo na la ak, mabalyo ak bugas kay wara na ak bugas, wara na stock sa balay. Kay makuri ko nagbibinalyo ka sayo ka kilo, 2 ka kilo ini kay pirmi ka nakadto sa palengke. So, may iton bagod ko kay kuya, yadi, ibutang na la diri sa motor. Kay salamat. So, may iton na nakadatong na ak diri sa balay. So, yana. Nakadatong na ak sa balay kay ginpa-video ko muna san ak anak. So, ito, gin-center stand ko na an ako motor. So, pagkahuman ay kay duha kami san ak anak, gin-akyat namo an aircon diri sa kwarto. Mao iton nga gin-upay ko na, gin-assemble kanan iba nga kuan, item para magamitan an aircon. So, may ito na, gin-upay ko na siya, ginsauli ko na an mga kanya mga parts. So, may iton nga goods naman ngay-an siya. So, iton guys, kay salamat. See you in my next video, guys. Don't forget to follow, like, and share san ako mga video. Maraming, maraming salamat.